English, Tagalog, and Bicol translations. Amount, halaga. Ample, sobra-sobra. Amuse, magpatawa. Magpangirit. Analyze, pag-aralan. Pag-adalan. Ancestor, ninuno. Ancient, sobrang tanda. Gurang na maray. Anyo, inulit pero kakaiba. Ginibo, giraray. Anger, galit. Anggot, animate. May buhay. Igwang buhay. Annoy. Inisin. Asarin. Rautun ang aldaw. Anxiety. Maraming alalanin at takot. Dakol na iniisip saka takot. Anxious, nag-aalala. Nagpaparaisip. Anymore. Mahaba pa. Halaba pa. Apart. Magkalayo. Magkarayo. Apologetic. Pinagsisisihan ang ginawa. Pag-ako kan karautang ginibo.
apology, pagpakita ng pagsisisi sa pagkakamali. Pinapahiling ang pagsulsol sa raot na ginibo. Apol, nawala sa sarili. Nawara sa sadiri.